peb tsev neeg Hmoob kuj tsis tau muaj ib tug, tab sis tsev neeg Nyab Laj ces luag twb muaj ntau ntau tsev. Me tub me nyuam tsis pum qab mus hu nam hu txaiv li lawm. Muaj tej tsev ces tshuav ob tug, muaj tej tsev ces tshuav ib tug, muaj tej tsev ces twb tsis tshuav ib tug li lawm. Qhov no yog ib qho kis tu sab rau koj rau kuv peb sawv daws, yog tus kab mob 19 no xwb. Ces hnub no kuv yuav tuaj tham txug tam sim no peb teb chaws no tus kab mob 19 rov qab huam loj, rov qab loj zuj zus tuaj. Ces hais rau peb cov ua nam ua txiv, ua kwv ua tij, ua neej ua tsaav, ua me tub me nyuam, peb moog qhov twg los peb yuav tsum ceev ceev faj, nco ntsoov coj daim ntaub npug qhov ncauj, npug qhov ncwg. Ces tus kab mob no yog ib tug kws txaus ntshai hab yog ntsib rau leej twg ces nws tsis tso dlhau, hab yog raug rau leej twg lawm ces tsev neeg ntawd puav leej yuav raug tag nrho, nws yuav tsis tso ib tug dim. Ces qhov no yog ib qho kev txhawj hab kev ntshai rau peb sawv daws lub neej. Ces hnub no yog ib hnub zoo, ces kuv yuav tuaj tham txug qhov no. Ces tam sim no peb teb chaws no los kuj muaj cov kws tuag rau tus kab mob no ntau tshaj plaws, muaj txug 22 txhab tug tau raug pluj raug tuag rau tus kab mob 19 no lawm. Yog li no peb sawv daws yuav tsum ceev ceev faj. Hab yog ib qho kuv mus tshawb pum nyob rau huv cov kws tshuaj kws kho mob, kho tus kab mob 19 no, ces luag twb tshaj tawm has tas tam sim no peb teb chaws Nyab Laj no muaj txug li ob txhab ntau leej me tub me nyuam yuav tsis pum kwv tsis pum tij, tsis pum nam tsis pum txiv mus taag ib sim neej vim tus kab mob 19 no. Ces muaj ib txhab peb tsev neeg los yog yus dlaag tug, yus yuav tsis pum yus quas puj me nyuam, yus nam yus txaiv, yus me tub me nyuam, lossis yus tus hlub mus taag ib txhab ib txhis vim tus kab mob 19 no. Hab qhov txom nyem tshaj plawg hab qhov txaus ntshai vim yog qhov kws peb ua me tub me nyuam, peb yug tau lug tus kab mob 19 no muab peb cais tawm ntawm peb nam peb txaiv mus taag ib txhab ib txhis, yog ib qhov kws tu sab rau peb Hmoob lub neej, tu sab rau peb lub neej kws peb ua neej nyob. Ces kuv has rau peb cov kwv tij nkauj muam tag nrho, tsis has nyob qaab teb qaum teb, nyob txhua txhua lub teb chaws los peb yuav tsum ceev faj tus kab mob 19 no. Tsis txhob tas ntaus tseeb taag, ntaus cov tshuaj tav mob no, mus txhaj cov tshuaj tav mob no taag peb txawm tso tso sab. Cov tshuaj tav mob no nws tsuas yog tav tau 20% xwb, 80% los peb yuav raug. Yog li no peb yuav tsum ceev faj rau tus kab mob no. Yog tas peb tsis ceev faj, txug thaum uas raug lug rau peb tsev neeg hab raug rau peb tus kheej lawm peb yuav ntsib kev txom nyem. Yog thaum uas tsis tau raug ces peb kuj tas tsis ntshai tsis ntshai, tab sis thaum raug lawm ces lig rau peb lawm. Ces kuv muaj ntau ntau tus phooj ywg uas tuaj nrug kuv ua phooj ywg nyob rau saum YouTube no lossis saum kuv tus channel no los nws twb vim tus kab mob no lawv twb ncaim peb moog ib txhab ib txhis, peb yuav tsis pum lawv tawm li lawm. Ces qhov no yog ib qho nyuaj sab rau peb Hmoob lub neej. Ces nyob rau lwm teb chaws mas kuv tsis tau paub. Nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, mus rau teb chaws Suav, mus rau teb chaws Amelikas los kuv tsis tau paub. Xyov peb cov Hmoob puas tau raug tus kab mob no ntau. Tab sis yog nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas peb cov Hmoob mas tsis tau raug ib tug li. Txawm lawv cov mus ua zug rau tej nroog los kuj tsis tau hnov tas muaj ib tug raug. Txawm yav tag lug ob txhab 20 ces muaj ib tug me nyuam ntxhais Hmoob 15 xyoo, 16 xyoo xwb, nws raug. Tab sis nws twb kho zoo lawm. Ces nyob rau peb yav qaum teb, ces nyob rau peb yav qab teb no los kuv kuj tsis tau hnov ib tug raug. Tab sis tej zaum twb muaj ntau ntau tus raug lawm los kuv tsis paub los kuj muaj, ho tej zaum los twb tsis tau muaj los kuj muaj. Tab sis yog tus kab mob no yog tas tau raug leej twg ces teb chaws yuav muaj tshaaj tawm, hab leej twg yog haiv neeg twg los luag muaj tshaaj tawm du lug, ces tej zaum kuj tsis tau hnov tshaaj tas peb Hmoob raug npaum twg. Kuj tsuas hnov tshaaj ib tug xwb, ces tej zaum peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no kuj tsis tau raug ntau tug. Ces kuj yog ib qho zoo rau peb lub neej, tab sis yog ib qho uas tog peb cov Hmoob Nyab Laj no tsis tshua tau raug tus kab mob 19 no ntau los yog vim peb nyob rau teb chaws txom nyem, ces peb moog tsis tau ua si, peb tsis tau mus, peb moog tsis tau ua si, peb moog tsis tshua tau nrog tej nroog luj hab nrog tej qhov chaw ua si, qhov chaw nuam yaaj tej ko ces peb txhaj tsis tshua raug los yog ib qho zoo. Ces qhov no kuj ua tsaug rau ntawm uas peb txhua txhua tus, peb cov Hmoob yog cov kws tsis tau raug ntau. Tab sis txawm yog peb tsis tau raug los peb yuav tsum ci ceev faj nyob tsam ho raug lug txug ces ho lig rau peb lawm. Ces peb muaj ib cov nam cov txiv, muaj cov me tub me nyuam mus ua zug nrog tej nroog lug los mej ho ua sab ntev hab. Mus ua zug lug los kuv yeej paub tas tsis tau raug tus kab mob no tseem lug, tab sis mas lug txug mas thaum uas peb tab tom taug kev lug, tej zaum nws yuav raug los kuj muaj. Ces peb muab coj mus nyob rau ntawm tej qhov chaw uas tsis tshua muaj tib neeg, hab peb tsev neeg los huj sim mus rau qhov chaw ntawd. Yog tas thaum uas raug lug rau peb lawm ces yog qhov kev nyuaj sab, qhov kev txom nyem rau peb lub neej, rau peb tsev neeg. Ces tus kab mob no nws tsis xaiv hlo li. Yog tas raug yus tsev neeg mas yeej raug tag tus li lawm, nws tsis xaiv li. Tab sis tsuas yog muaj qee tus nws muaj dag muaj zug, nws dag zug zoo, nws roj ntsha zoo ces yog raug sib xwb. Qhov tseem ceeb yog rau peb cov laug, kws peb muaj muaj ntau yam mob, ces yog tas peb raug rau tus kab mob no mas tus kab mob no tsis tshua tso peb tseg. Ces tam sim no peb cov kws mus ua dag ua zug lug, ces yav ua ntej lub 7 hli mus rau lub 8 hli ntawd, ces tus kab mob no twb nqis zog lawm. Ib hnub tsuas yog raug li uas peb txhab mus rau plaub txhab leej xwb, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, thoob plaws teb chaws Nyab Laj. Tab sis tam sim no tus kab mob no rov qab huam luj tuaj, ib hnub no twb yuav rov qab raug li uas rau txhab xyaa txhab tus lawm, leej lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho kev txaus ntshai, yog qhov kev phom sij rau peb lub neej yav lug yuav txug no. Hab tam sim no peb tab tom yuav yuav tuab neeg ua dag ua zug de txwv kas fes los peb ntav zus no los peb ho saib cov kws tuaj ua peb li zus, nws yuav tuaj qhov twg tuaj. Hab yog tuaj txug lawm peb yuav tsum kua moog rua tom tej kws tshuaj moog saib, saib puas tau raug, puas muaj mob, puas raug tug kab mob 19 no. Yog tas peb tsi ceev faj li no, ces thaum uas luag nyob peg tsev ces luag yeej tsi tau raug hab tag. Tab sis yog kiv dleb kiv ntev luag tuaj, taug kiv tuaj ces luag yuav tuaj ntsib ntau ntau tug tib neeg, lossis yuav tuaj dlhau dlhau ntau lub qhov chaw ntau ntau, ces tej zaum thaum peb taug kiv tuaj peb mam raug los kuj muaj. Ces yog tas thaum raug peb lawm no ces peb ua lub neej mas nyuaj sab. Yog tas hnub twg tsev neeg ntawd muaj ib tug raug tug kab mob ntawd lawm, mas tsev neeg ntawd yog ib tug tsi tau sib ntsib ib tug ntxiv li lawm. Mus txog hnub uas peb tsev neeg ntawd zoo tug kab mob ntawd tag peb mam rov qaab sib ntsib dua. Ces qhov no yog ib qho kib tu sab rau peb lub neej, yog ib qho kib txom nyem rau peb. Peb tej me tub me nyuam los luag ua nom ua tswv ces luag yuav coj yus mus taab tug kab mob, tab sis luag yuav tsi pub peb tsev neeg mus nyob ua ib tsev neeg ua ke hab. Ces luag muab peb cais ib tug mus nyob ib qho, ces qhov no yog ib qho kib tu sab rau peb lub neej. Ces qhov tseem ceeb hab qhov zoo tshaaj plawg yog peb ceev faaj es kom peb tsi txhob raug zoo dua. Ces zoo nkaus li kuv nyuam qhuav has tag, thaum uas peb pib raug lawm ces thaum ntawd peb tsev neeg ntawd peb tsev neeg yuav sib ncaim pib thaum ntawd. Yog tas tug kab mob no tso peb sawv daws dhau ces peb kuj tau rov lug sib ntsib. Yog tas tug kab mob no nws tsi tso peb dhau ces peb kuj yuav tsi rov qaab lug pum peb tsev neeg lossis pum peb tej me tub me nyuam, pum peb quas puj me nyuam, lossis peb nam peb txiv, lossis peb tug hlub. Qhov no yog ib qho kib nyuaj sab hab kib tu sab rau peb lub neej. Ces hnub no kuv tsuas muab tham li no rau peb sawv daws paub xwb. Yog tas mej hnov lawm no los mej ho muab khaws mus coj ho khaws mus xaav saib puas yog. Qhov no yeej yog, vim rau qhov tam sim no peb tsev neeg Hmoob kuj tsi tau muaj ib tug, tab sis tsev neeg Nyab Laj ces luag tub muaj ntau ntau tsev, me tub me nyuam tsi pum qaab mus hu nam hu txaiv li lawm. Muaj tej tsev ces tshuav ob tug, muaj tej tsev ces tshuav ib tug, muaj tej tsev ces tub tsi tshuav ib tug li lawm. Qhov no yog ib qho kib tu sab rau koj rau kuv peb sawv daws, yog tug kab mob 19 no xwb. Ces hnub no kuv tsuas tham li no xwb, peb sawv daws noj qab nyob zoo, tas lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua, peb sawv daws nyob.